сиригэр көрдөрбүт кырачаан дьоммутугар дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтиир, чэгиэн, чэбдик туруктаах гына иитэн таһаарар биһиги төрөппүттэр ытык иэспит. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Тиэргэн биэрии аһаҕас эфирга Дьокуускай куорат мааны ыалыгар Контоевтарга ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн! Здравствуйте, киирин, киирин. Здраволорун. Здраволорун. Аха. Хайа бүгүҥҥү күммүт хайдах саҕаланна? Ураты буолла быһылаахчы. Аха, соһуччу ыалдьыттар буолан биэрдиги ТНВК-лар коллегаларым. Заявка биэрэллэр да тиэргэҥҥэ биһи биэрбэтэхпит диэххэ бастатан туран биһи саҥа саҕалааччы дьоннорбут. Онон буллаҕына соһуччу ыалдьыттарбытын, онтон Саха сирин олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиибит саҥа күнүнэн. Күндү көрөөччүлэрбит билиннэр эрэ буоллахпытына ыал ийэтэ Виктория Контоева, журналист, ыал аҕа баһылыга Станислав Контоев. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги дьиэ таһыгар тиэргэҥҥэ оҕо оонньуур былаһааккатын тутуу, оҕону эт-хаан өттүнэн чэгиэн, чэбдик гына иитэн таһаарыыга сүбэлэр ылыахпыт. Аха, Виктория, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан кылгастык кэпсээҥ. Элбэх оҕолоох ыал буолаҕыт. Аха, биһиги үс оҕолоох ыал буолабыт. Иһин балачча олорбохтоспут ыалларбыт. Быйыл 25 сылбытын туолбуппут. Үрүҥ көмүс сыбаайба. Оҕолор турдулар. Туох үс кыыс оҕолоохпут, бэл диэтэр кып-кыра сиэн кыстаахпыт. Уонна кэлин тюрдоммутугар эмиэ оҕоломмуппут, онон кыра оҕобут сиэммититтэн кыра. Ол иһин оҕо аймах көҥүл салгыҥҥа сырыттын дьиэммит дьэ бу аҕабыт наһаа үчүгэй условия тэрийдэ. Бу иннинэ наар таас дьиэҕэ олорбут ыалларбыт, ону тыаттан төрүттээх дьон буоларбыт быһыытынан, уонна оттон сааспыт да иһин барбахтаһан эрэр, онон сиргэ айылҕаҕа тардыһыы күүһүрэн чааһынай дьиэҕэ көстүбүт. Биир сыл буолла. Туох дии санаатык чааһынай дьиэҕэ олорор? Үчүгэй баҕайы эбит. Аһа, үчүгэй баҕайы, сэргэх баҕайы. Быйыл оҕуруот аһынныбыт, тутуу бөҕөттө. Онуттан халгын, халгын, ыраас баҕайы. Халгыҥҥа дьэһибэкки үүннэриитэ, онтон үөрүү дуоһуйуу. Аһа, уонна оҕуруот аһыттан эмиэ бэйэн илиигиттэн таһааран сибиэһэй ас, туох даҕаны эбилгэ суох. Инньэ гынан үчүгэй баҕайы. Дьэ, билигин баран көрүөххэйиҥ. Бу Станислав бэйэтин илиитинэн олус үчүгэй оҕолоругар оонньуур хачыал, сыыр уонна дьиэ туппут эбит. Станислав, дьэ бу идея эйиэхэ хаһааҥҥыттан киирбитэй? Аха, карантин бириэмэтигэр март сүүрбэт китигэр Мин табаарыспын ыҥыраммын Андрей Михайловы ыҥыраммын бу оҕолорбор ортоку киһим миигинтэн постоянно көрдөһөр папа построй домик диэдэ дьиэ буолар ону мин да диэппин бэйэм да билбэккэ хаалбытым инньэ гынаммын мин обещайдаабыппын хаһан баар толорор киһибин биэстээх обрезной уонча штука хаптаһан ылбытым чорданнаах икки куб хаптаһан ыламмын бу тутан Маар сүүрбэт китиэр тутан саҕалаабытым. Аха. Ото бу сирин бэлэмнээбитиҥ дуу эбэтэр Бу сирэ барыта бу бу өттө барыта үчүгэй көнө этэ. Просто эти остуолбаларбын туруорарбар баасы диэн буровик уолу маар сүүрбэт китиэр хир тоҥ буолан буровик уолу ыҥыраммын табаарыспын ыҥыраммын хастарбытым. Ити остуолбаларбын. Алта остуолбаны хастарбытым. Маннык оҕолорбор кыһын оонньуулларыгар күһүҥҥэттэн тымныйда да горкалыылларыгар диэммин хастараммын бу сыыр оҥоробут диэммин хастарбытым уонна сирэ үчүгэй этэ бээтэ. Оччоҕуна оҕолор дьыл түөрт кэмин устата бу дьиэҕэ оонньууллар буоллаҕа дии. Бу оонньууллар манна быйыл сайын хаста да хоннулар, наһаа астыналлар. Манна интернет киллэрбиппит, телевизор ыйаабыппыт, уот тардыбыппыт, бу манна аһыыллар. Киирэн көрүөххэйиҥ эрэ бу интернет бар буолан телевизорбит көстө турар. Оҕолор манна олороннор мультик көрөллөр эбит, өссө аһыыр остуоллаахтар, дии Виктория. Таһарааҥҥы ыаллар бары оҕолоро кэлэннэр манна дьэ сэргэх баайтык анньууллар, халгыҥҥа. Уонна халгына бу манна халгына да үчүгэй мас мас салгына була сибиэһэй мас сасна Үрдүгэ төһөнүй? Үрдэ бу 5 метр, ровно биэстээх хаптаһан ылбытым. Уонна чуорданнаах икки куб эмиэ хаптаһан ылбытым, уон барыта тиийбитэ. Көрөн көрүн эрэ. Кырааскатыгар? Кырааскатын бэйэҥ талбытым диэбитиҥ дии. Кырааскатын бэйэм талбытым. Антисептик диэн. Бу манна мен уот тардыбытым киһи хараҥардаҕына уот. Уот уматаннар бу уже апрельга хатыыска оҕону хатыыскалаабыттар. Оо, күрүөбүтүөр түгэҕэр да тиийэ хатыыскалыыллар. Наһаа үчүгэйдии. Ырыктык астыналлар аха. Адьака астыналлар, адьака үөрэллэр. Онтон бу үөһэтин? Оттон бу былырыын поликарбонат ордубутугар иккис этээспин эмэ тутарга ордубутугар ол ону туһанаммын бу крыша оҥорбутум. Бу мантыкатын эмиэ үчүгэй батык бу лааҕынан хоппут эбиккин дии. Бу мантыкатын эмиэ. Ото барыта мас краскаланыахтаах. Барытын бэйэм краскалаабытым. Соҕотох. Сөп. Аллара түһүөххэйиҥ. Виктория, бу тулатын эси хибеккилеринэн киэргэппит эбиккин дии, хибекки бөҕөтүн олордо. Бу кэргэним алдьархай хибеккини сөбүлүүр. Хибеккинэн химээбитим. Ону аска бу подругам кэлэ сылдьан аа те эрэйин үөһэ тахха-тахха уу кутаҕын да диир. Ону тэбин наһаа үчүгэй диибин дуһуйууну биэрэр диибин хибекки. Ону таххаммын хынньанабын, хайдары дуһуйууну ылабын дьин. Аһаа, үчүгэй баҕай. Ону кыргыттар буллаа хибеккер тутуор сылдьыахтаахтар. Сайын хаҕаланыытыгар уонна ыам ыйын бүтэһинигэр мин бассейн оҕолорбор ылбытым. Бассейн бастаан фильтр уһуоҕулан бараммын быыл бөҕөтө түһэр, туох бөҕөтө түһэр, кир бөҕөтө, үөн-көйүүр бөҕөтө түһэр. Онтон иккистээн фильтрдааҕы атыластыбыт. Уонна дьэ кэргэмминээн биир киэһэ арай дьэ толкуйдаатыбыт. Хайдах бассейммытын бүөлүүбүт диэтибит. Эмиэ да каркас тутуохпутун эбиэхэ оннук көһөрүөххэ игин наада диэммит ол иһин боростуой теплица биир үтүө күн теплица туттубут. Дьоннор манна теплица курдук тутталлар эбит батта дии. Ону кэргэним эппитэ теплицата тур диye. Ону мен билбэт буллаам дии. Ону арай теплицабар уу кутаһа теплицэгэр бочка бар. Ону уутун тыытан наһаа сылаас ымсыырдым аҕай арай оҕолорбут оннук сылаас ууга хөтүөлээтиннэр диэммин. Ол иһин бу теплица теплица курдук. Постоянно сылаас турар. Уонна күһүн күһүн хаар түһэн хаҕана бу теплицабын ыламмын ол онно мэһэйдээбэтин диэммин түгэххэ илдьэн көһөрөн ууран кэбиһэбин. Кладовка курдук буолар. Мин баарын киирээти кытары бу теплица тоҕо тиэргэн ортотугар турар дии санаабытым. Онтукам бу бассейммыт. Бассейҥҥыт эбит. Бу маны тутаргар төһө элбэх мас бардай? Бу маны тутарбар бу уоннаах хаптаһын атыласпытым 4 тыһыынчаҕа 80 штука хаптаһын кэлэр эбит. Үстүү метрэлээх 80 штука хаптаһын ылбытым. Оннука молох ынырык элбэхтик элбэх ордунна уонна бу халапаана балтараатыһычча. Бу уонна ыллым көтөхтүм. Күһүн онно дьэммин учаастагым түгэҕэр онно дьэммин көһөрөн кэбиһэбин. Манна мэһэйдээбэт. Муус киллэрэр им мэһэйдиэ ол күн. Анытыгар бу линолеум уурбут эбит. Анытыгар бу эргэ линолеумнаах этим. Бу табаарыһым аҕалан биэрбитэ, линолеум бөҕөнү аҕалан биэрбитэ, Стас баҕар туттуон диэн. Ону хата туһаҕа киллэрдим. Көрөөччүлэрбит бу аҕалар ыйыталлар. Бу дьиэни тутарыгар төһө бириэмэ барбытай дииллэр. Биһи карантин бириэмэтигэр кэлэ бара сылдьаммыт туппуппут дьиэрэ быатах онно икки теплица туттубутум, душ туттубутум, туалет туттубутум. Оруобуна 22 күн буолбута. Март 22-тигэр хаҕалаабытым. Апрель 17-тигэр бүппүппүт. Уже апрель 17-тигэр уже хатааскалаан киирэн барбыттар оҕолор. Манна дьахха үчүгэй хаардаахха тоҥҥо бодобуоска уугуттараҕын уонна ол уун муус буолан хаалар. Уу, олоҕо онуохалы бары. Хасиэт оҕолор иһин бары мусталлар. Түннүгэ стеклопакет то диэн ыйыталлар. О түннүгэ боростуой. Түннүгэ боростуой. Эмиэ Кынан баран форточкалаах арыллар. Э, бэйэбит бу. Ханнык форточката арыллар үһэҥҥитэ да? Бу үһэҥҥитэ да арыллар. Арыйан биэрэбин да, көрдөрөбүн. Аа, ортон туга да арыллар. А бу замокка турбат эбит. Уонна маннык арыллар. Оҕолор адьаккай үөрэллэр манна хайын устата хаста да хоннулар. Түннүгэр эссе Түннүгэр эссе хабылаабыт эбиккин дии Виктория. Түннүгэр сабыллаан оланнара түн эмиэ Уютнай киһи туга кута хөрө диэбиккэ дылы тохтуур. Буохта дьиҥнээх дьиэ курдук. Кыра размердаах дьиэ. Мин оҕо дьоммун эмиэ манныккан хаам сырарытым дии. Аһаны маннык буолуохтаах диэн. Хас биирдии кыыс оҕо баҕа санаата дии. Бары кыра дьоммут дьиэлэниэхпитин баҕарабыт, туспа оонньуур миэстэлэниэхпитин баҕарабыт. Маннык оҕолорго оонньуур иһири тэрийбиккит наһаа үчүгэй. Бу көрөөччүлэрбит эссе иһин көрүөхтэрин баҕараллар. Эссе көрдөрөбүт да. Көрдөрүөххэ. Бу улахан ууһа уохпут, но бэрт боростуойдук киһи хамсаныан эрэ наада. Бу иһэ маннык. Киирэн үчүгүйдүк устун эрэ. Манна буллаана өссө туох хымнаҕас олбох тэлгээбиппит сөп. Оҕолор били хытаан эрэ кинигэ аахтыннар, табаарыстарын кытта Матрас. олорон кэпсэттиннэр. Матрас баарбыттан одубуну. Надувной. Аны бэйэбит эмиэ хөрүүҥҥэ киирэн онно хата киирэ хүтэн хаалабыт манна. Хынньанабыт, оҕолортон сахан хытаммыт диэк курдук. Телевизор көрөбүт, хороҕор. Станислав маһы барытын устурустаабытыҥ да? Маһы бартист да барыта устуруустаабытым, онно кыратык устурууспар эрэйи көрбүтүм. Тоҕо диэххэ мастарбыт барыта муустаах тоҥ кэлэллэр этэ. Но тутуохха наада ол иһин хайаан да устуруустуохха наада диэммин үс устурууһа дьаппытым. Үс устуруус тиистэрэ дьаммыта, биир умайбыта даҕаны, онтон биирим бу үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Ол иһин арыы сайын ортото сайын ыам ыйыгар ыйын тутар ордук эбит дии санаатым. Мин эрдэ баҕайы марка туттаҕым дии карантин бириэмэтинэ. Онно устуруустар бу маска тоҥҥо адьаналлар эбит. Оччоҕуна халлаан арыы сылыйыыта. Сылыйыыта. Наһаа түргэн тарҕан, аха ол иһин наһаа хаар баарыгар хаҕалаан. Карантиҥҥа Тугу гыныаххыный? Ханна да барбаккын диэн буолбута. Дьиэҕэр олороҕун диэн буолбута. Андрей Михайлович манна сосиетым. Онон инньэ гынан кинилиин ылан хаҕаламмыт тутан, тутан кээстибит. Уонна бу эргэ иһиттэрбиттэн иин бэристим оҕолорбор. Били оҕо дьаммын ой иһиттээх буолбут киһи дии саныым батта оонньуур дьиэҕэ. Аны эргэ туох баар иһиттэрбиттэн иин чакыралаан ити биэрбиппин хороҕон ханна эрэ гыммыттар дьэ оҕолорум. Аха, ону ас астана гин, ону дьэ буору тугу буккуйан бадараанынан туох били бэрискэ оҥостоллор гиннилэр били биһи курдук эмиэ оҕордааҕынааҕытын курдук. Анон дьэ папабыт быйыл оҕолоругар үчүгэй баҕайы бэлэх оҥордо. Аннытыгар се оонньуур уурар дьаһыктары уурбут эбиккит дии. Оонньуургутун олох хомуйа дьин диибин. Дьиэттэн били оонньуур наһаа элбэх олиһин манна киирэн эмиэ туохтуур буоллаҕа дьи. Дьиэни босхолоон манна оҕо оонньуура тахсар. Станислав, бу эссе эн олбуору туһаҕа таһаарарга үлэлэспит эбиккин быйыл наһаа үчүгэй идеяны көрдүбүт. Мин былырыын чааһынай дьиэ атылыһыахпыттан ыла местам диэн малбын-салбын туохха уурар гына кладовка тутааһына. Ну, местам диэн кладовка тутааһына, киэҥ-куоҥ кладовка уонна бу Мен хаптааһынан алта сыл дьарыктанным, миэхэ манна кэргэниим, оҕолорум мэһэйдээбэтинэр диэн бу территорияҕа олох кииримэн диибин, бу мен хаптааһынан дьарыктанар тугум диибин. Онно манна мен двигателлэрбин уурарбар, улахан ыйааһыннаах таһаҕастары уурарбар диэн мен бу кладовка соҕотох туппутум. Уонна бу күрүөнү туһанным. Күрүө бу манна постоянно күрүө күрүөннэн турар булла. Ону күрүөнү туһаныахха диэммин бу өттүгэр стойкалара хаайаммын 16 метр уһуннаах кладовка туттум. Бу уот эмиэ киллэрбитим. Бу бэҕэһээ эрэ кэллим бу Приморьеттан мүө, салфетка, дьоммор аҕаллым, хапчаас. Бу кладовкабыт уһуна төһөнүй? Бу кладовка уһуна 16 метрэ. Ровно 16 метрэ. Тоҕо диэтэххинэ үс куб мас ылбытым. Хаптаһын Икки-үс куһу кыайбат арбаска, икки аҥаар куб. Хаптаһын ылбытым. Уонна эргэ про, бу учаастак эргэ профлистара бөҕөтордубута, ол профлистары туһаныам диэмин бу ол ону туһанным. Крыша бар, туоралар бар, ити эргэ профлистарбын. А бу Японията хаптаа сакаастыыбын уонна дьарыктанабын. Уонна бу маннык уһун киэҥ куоҥ постоянно мечтайдыыр этим. Уонна бу туттум. Тула өттүтүгэр үчүгэй баҕайы долбуурдар бааллар эбит дии. Тула өттүтүгэр бу долбуурдары хайаан да оҥордум. Адьака үчүгэй манна хапчааспын спокойно уурабын да, хантан баар булабын. Удобный. Кэрэ аймах манна мэһэйдэспэт. Уох олох кэрэҥ арбын олох. Оҕолор да мэһэйдэспэттэр. Бу папа территорията манна ким да кииримэн диибин. А киирбэттэр наадыйбаттар даҕаны. Уонна бу главное күрүөнү туһаннаҕым дьэ. Күрүө таах турар булла. Биир өттө күрүө, бу өттө бу кладовка. Бу манан эмиэ аанныыбын. Икки ааннаах. Станислав, эн уоту сөбүлүүбүн диэбитиҥ, аны бу кладовка кытта уоттаах Кладовка иккиттинэн уоттаах барытыгар розетка үстүү метр буола-буола уоту сөбүлүүбүн, пылесостанабын, хайыыбын. Уонна бу туох туппутум. Эмиэ ол Андрей Михайлович теплица Теплицэбитин бу акылаакка түһэрбиппит остуолбаларга тоҕо диэххэ анна ытыйан хаалбатын диэммит үөһэ өттө. акылаакка туруохтаах диэммит ханааммыт даҕаны интернеккэ да ааҕаммыт бу дьонтон да ыйытылаһаммыт теплица постоянно сыыраска турар булла онон ытыйбатын диэммит акылаакка түһэрбиппит. Уонна муосталаабыппыт. Эмиэ эмиэ уоттаах. Помидордарбытын сии олоробут. Бу кирээдэни эмиэ аллара түтүөр халгыннаах оҥорбуппут эмиэ бу буор хытыйбатын диэммит. Мана циркуляция барарыгар эмиэ барыта үөрэх тоҕото эмиэ бу март избэк китигэр бу хаҕалаан бараммыт апрель уайаттатыгар бүт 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 икки буоламмыт. Наһаа үчүгэй идея. Эмиэ уоту өбүлүүмү хайаан да уоттаах, хайаан да розеткалаах. Манна носуос холбонор, киэһэ хараҥа, кэргэним киэһэ хараҥа ужиннаан баран тахсан манна үлэлиир, оҕуруотугар дьарыктанар. Холбоон баран диэн. Уоту холбоон баран. Күһүҥҥү өттүгэр хойкал ыһдьыаххамыт Оннук аһаа мин били холом муох буолан киэһэ өттүөр тахым баар хойутаан да хаалыахпын сөп, ону билигин хараҥарар батта. Ону папабыт уот таппыта үчүгэй баабит. Бастаан тугун эмиэ теплицаҕа уота иин дии санаабытым сэр. Онтон наһаа наада эбит билигин хараҥаран хаалар буот тааҕыстан иин уже борук-сорук буолар. Борук-сорук буолан хаалар, ону була чүй бааты уоппун уматан бараммын ааммын хаптан бараммын үүнээлэрбин кытта олох туох бэйэм эрэ хеджарбын наас. Хорох хаайкалар маннык фонариктаах тахсаммыт тыктара тыктара эҥин буолааччы. Да, оннук буолар да. Оннук эмиэ буолан сөп. Дьиэр харамайдарын адьакка хөбүлүүбүт, икки таахпыт, куоскалаахпыт уонна бу свинка Пепаны иитэбит оҕолорбут дьиэҕэ иитэллэр этэ. Кэлэн көрүн эрэ, манна бар. Бу свинка Пепа алта сыл буолла. Алта хаастаах. Бу манна эмиэ бу уустаммычча уустаныахха диэммин бу кыра дьиэ туппутум. Үчүгэй баҕай чааһынай дьиэҕэ олорор. Бу көрүн бу свинка Пепа дьиэҕэ сылдьар этэ. Дьиэҕэ биэс сылы быһа таас дьиэҕэ ырытта. Түөрт сыл таас дьиэҕэ ырытта, быйыл манна чааһынай дьиэҕэ биир сыл кыстаата уонна бу таһырдьа. Чааһынай дьиэҕэ кэлбиччэ таһырдьа бу. Оҕолор астыналлар. Кыра кыыспыт олох көтөҕө сылдьар. Ийэм күлэр булла дии. Бу туга уйата туох эрэ күндү түүлээх саһыл дуу, кырса дуу курдук диэн. Бу саһыл уйатын саһыл уйатыгар маннык баар буолааччы. Ону ханааммын үтүктэн оннук Бу уутун барарыгар маннык хайаабыт иҥнибиккин дьи. Бу уутун күн аайы уларытабын, утатар аҕай. Уонна иннэ хаамтахпына туохтуур ас көрдөөн хаҥарар. Постоянно ас көрдөөн хаҥарар уута даҕаны уутун да көрдөөр. Станислав бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Бу сыр түһэригэр ити туох материалын уурбуккун дииллэр. Тугунан бүрүйбүккүт дииллэр. А бу сыр түһэригэр туох тимир жестянка атыласпытым. Атыласпытым, но арыы сыыспыт эбиппин. Тоҕо диэтэхэ хайын адьакка итии буолар. Олох адьакка итии буолар, ол иһин бу күһүнү кэтэһэбит. Бу күһүнү кэтэһэбит, манна адьакка оҕолор эмэһэлэрин сиэтиэх курдуктар. Адьакка итии. Ондо хайдах материал барарын билин бэйэм да өйдөөбөппүн. Дьонтон ыйыта хатыбын. Линолеум эмиэ барбат үһү. Линолеум эмиэ барбат үһү. Араастаан бу соцсетька ин кыра опрос ин ыытааччыбытын соны ким да билбэт. Ким да билбэт, ким да эппиэттээбэт ол иһин бу жестянка атыламмыт жестянка хаайбыт. 12 метр уһуннаах. Көрөөччүбүт ыйытар, ханнык красканы туттубуккунуй, тугу хүбэлиэҥ этэй дииллэр. Акватекс. Акватекс бэйэм бу дьиэм Орех диэн. Бордовай ол онно бардын диэммин туох диэн краска ти? Акватекс. Акватекс кра. Бу апрельге краскалата уннан да Кыратык хараҥа соҕус буолан хаалбыт дии боллун. А, уонна бу таһан эмиэ туохтарын. Оны биир бу папабыт ураты буочара диэбиккэ дылы бу сыыр аннын ээ бу маннык сыыр кирилиэс аннын барытын кладовка оҥоробун. Бу манна кладовочка кладовкалаах. Ол онно эмиэ барытын туһаҕа таһаарар онно Кэлэн көрүн хаһаайыстыбаннай мал-сал турар. Бу сыыр анныгар бар кладовкаҕа тугу ураҕытый? Бу манна оҕо оҕо туохтара оонньуурдара маны олбуорга ыһыллан хаалаллар диye обычно да. Оны кэлээскэлэр, оны менче оҕуруотум ол бу туттуллубат мала-хала. А бу бу сыр таах пустой туруо да диэммит бу кладовка оҥорбутум инники кладовка оҥоһулла илигинэ бу манна ол бу дружбаларбын туохтарбын барытын уурталыыр этим. Бу манныкабыт эмиэ уоттаах. Барыты бу оҕолор халааскалара туохтара манна да киирэн оонньууллар. Эмиэ муосталаабытым. Барыта уурбут туппут курдук эбит. Оту бу туһаҕа тахсара. Ордук булла. Баччыкый киэҥ территория олороммут барытын туһаҕа Биһи бу дьиэни икки ый көрдөөбүппүт. Былырыын. Икки ый көрдөөбүппүт тоҕо диэххэ биһи хорох-хорохтор миэхэ этэллэр этэ дьиэ тылаһаргар тоҕус таас бэйэн туттубаккыный дииллэр. Ону ол пустой учаастагы булуохха диэтэххэ эмиэ куорат таһыгар буолан хаалар черте города буларга ыарахан уонна билиҥҥиннэн 12 эрэ хуотайы киһиэхэ көҥүллүүллэр эбит биир семьяҕа сүүрбэ хуотай олох сүүрбэ хуотайдааҕы бу маны көрөөт даҕаны чэ өр буолбатахпыт дии ылабыт диэммит кэлэммит хаһаайыттан кытта договорись гынаммыт атыласпыт. Аха, көрөөччүлэрбит этэллэр, кладовканы наһаа эргээтибит дииллэр, наһаа үчүгэй идеяны олоххо киллэрбит эбит дииллэр. Сөп. Уонна бу хачыл туппутум дии оҕолорго анаан, ону быата буоллаҕына хорохтор көннөрү быа кынааччылар ону бу сып гымыккын. Так, мин Бош диэн маҕаһыыҥҥа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Ити Чернышевская Бош диэн маҕаһыын бар диэн. Барыта оригиналлар. Анна киирэммин оригинал күрдьэх ылбытым, олох тостубат бiri массыына үрдүтүнэн барарга. Онно киирэ тахса сылдьаммын көрбүппэр маннык хаачыл бар. Оруобуна бу маннык доҕоттор көрөөрүн эрэ ол хаачыл хүрбэ түөрт тыһыынча ту хүрбэ биир тыһыынча ту этэ. Сыаната. Аны хаартыскаҕа түһэрбитим. Уонна ол Васябын эмиэ ыҥыраммын Ото таарыччы бу буурдаппытым биирдии метрэ уонна остуолбалары түһэртээспитим. Боростуойдук бэрт боростуойдук. Уонна бу хаачыл туппутум. Хас баҕар ыйааһыннаах киһини тулуйар буоллаҕа. Вечный булла. Олох вечный. Бу ыт сыаба ити крепештан атылаһан ылбытым. Уонна бу балары атылаһалам. Оруобуна хаацка түһэрээт да кэлэн күн аҥара хамсаммыппыт уонна оҥорбуппут. Ото бу буурунан сири төһө дириҥ гына хаһыахха сөбүй? Оруобуна биир метр. Биир метр уонна кыһын буоллун, тымныы буоллун, халаас буоллун кини онтон иҥнибэт. Бур уонна ол марка оруобуна диэбитэ бириэмэтэ. Сир тоҥ эрдэҕинэ. Сир тоҥ эрдэҕинэ. Уонна оччо бу остуолбаларын олох кытаанахтык түһэллэр. Метрэ дириҥнээх бу 70 сантиметр имбатах. Уонна бу оҕолорбор батут ылбытым. Эмиэ папа батутта ыл диэбиттэрэ. Анна Василискайта хакаастаан. Бу манна олох хассыар да киһэҥ дьака оонньууллар, ыстаналлар, хамсаналлар. Эт-хаан өттүнэн эрчиллиилээх буоларга батут эмиэ туһалаах эбит. Мин бастаан травматичный соҕус диэн истэр этим. Аһаатын дьолго билин ким даҕаны илиитин атаҕын өлөрбөтө, оҕолор хөбүлүүллэр ахай кыралыын улаханныын. Ону туосынан бу таһаджа площадка буоллун, бу маннык батут, бассейн буоллун барыта оҕо хамсанарыгар диэн. Билин куорат оҕото тыа да тыа да оҕото хайда эрэ гаджет игин өттүгэр охтон хаалла. Биһи курдук хэбиэскэй оҕолор курдук таһаджа оонньуу сылдьар, хамсана сылдьар оҕо хайдар аҕыйаары да кынна курдук батта. Ол иһин бу чааһынай дьиэҕэ өттүтэ өттүгэр кэлбиппит үчүгэй эбит. Холобура бу паапабыт даҕаны таһырдьа хамсанаан билигин олох форматыгар сылдьар. Холобура туох оҕолорбут эмиэ манна тахсан халгын да иһииллэригэр уонна хамсаналларыгар ыйааһыммытын да хонтуруолланарбытыгар үчүгэй баҕай. Виктория, эн бу оҕолору перемена диэн туохха дьарыктыыгын? Перемена диэн бу кыра оҕобун көрөр уоппускаҕа, декретнэй уоппускаҕа баран бараммын орто оҕобунан дьарыктаммытым, ыйааһыммытын хонтуруолланыахха көрүнүөххэ наада диэн. Ол иһин бэйэлэрин саастарыгар улахан ыйааһыннаах оҕолор диэн улахан ыйааһыннаах оҕолор дьиэ кэргэттэригэр анаан проект тэрийбитим сөп. Онтуком билигин социальный бизнес буолла. Уонна бу билигин икки сыл үлэлээммит оҕолорго, дьиэ кэргэттэргэ сөптөөхтүк аһааһын, хамсаныы, оҕоҕо иитии да өттүнэн психологтары, быраастары, спортивнай үлэһиттэри ыҥыран улахан хамаанда тэрийэн билигин улууска тахсар проект буолан турабыт. Инньэ гынан бу күннэргэ оҕолору ыҥыртыы сылдьабыт. Улахан эппиэтинэстээх үлэ күүтэр. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар, Станислав хантан төрүттээххиний, ууһум суох диигин даҕаны барытын уурбут туппут курдук наһаа үчүгэйдик оҥорбуккун, эн аҕа идеала буолаҕын дииллэр, хантан төрүттээххиний диэн ыйыталлар. Мин Горнай Маҕарас Контоев Станислав диэммин ити убайым быраатым улуу тустууктар бэйэм тустууга уһуохпун аҕам ата дуомат өттүгэр ыыппыта тоҕо ыыппытын бэйэм билбэппин дуоматчыт этим оскуолаҕа сылдьаммын иккитэ аан дойдуга оҕолорго бастаан турардаахпын уоннаттан Арый мөдөөн игин төрөөбүппүн, онон аҕам миигин дома төттүгэр ыытар. Ити убайым Герман Контоев аан дойду чемпиона, братым, бииргэ төрөөбүт братым Саша Контоев аан дойду эмиэ призера, Россия хаста төгүллээх чемпиона, тустууктар. Кынан баран мин иһин бир тустар этим. Олору кытта убайым да кэллэҕинэ, бырааппын да кытта постоянно залга сылдьан тустан тахса этибит. Ол тустуу миэхэ дьахай туһалаабыта Чурапчыга спорт школа мин тохсус кылааска хоҕотох бараммын интернакка үс сыл үөрэммитим. Онтон армияҕа да сылдьыбытым, ФО-ҕа да үөрэммитим. Ити тустуу мадьаххай туһалыыр. Бээҕип билэҕит туох кыратык эр киһи аата эр киһи айдаарсаар хайыыр туохтуур спорт имбир киһиэхэ наада эр киһиэхэ наада. Виктория, эһиги дьиэ кэргэн туох үтүө үгэстээххитий? Наһаа үчүгэй холобур буолар ыаллар эбит диэннэр бу көрөөччүлэрбит суруйаллар. Бу чааны дьиэҕэ олоруу туга да ис хоһооно. Аха. Хибеккилер мин олох быйыл 121 сибэккини олордубутум. Хэп. Ону ийэм буллаҕына эппитэ, Викайын саҥа саҕалааччы киһигин, онон олох оҕусун эрэ үүннэр диэбитэ, уонна көрөн иһиэҥ буллаҕа диэбитэ. Ону мин бэйэм хайдах эрэ масштабнайбын дии саныыбын, хайдах эрэ бартык киэҥник, баһаамнык ылыахпын сөп. Аха. Уонна олоххо киллэрдим. Оҕурсум диэн помидор үүннэрбитим. Он оҕуссу таһаджааҥы бар, иһдьээҥи бар, моркуоп, хүбүөкүлэ, кабачок, зелень, салат, салат листья да. Аха, оны төһөбеккилерим. Быйыл хин балай эме ыллыбыт. Аха, саҥа саҕалыыр дьоҥҥо диэн. Аха, үчүгэй. Барыта оччоҕуна биэҕит тэлгэһэҕитигэр, тиэргэҥҥитигэр үүннэрбит аһынан аһаатаххытчы. Оннук. Аха, билигин туһуохпут, аха, помидорбут иһин дьэһитэн, кытаран эрэллэр. Аха, оннуттан үчүгэй баҕайы дуоһуйуу, эт-хаан өттүн хамсаныы кырдьык. Аха, биһиги куоракка все-таки чааһынай дьиэҕэ олоруу буолар буоллаҕа дии. Уонна мин урут алгыс ылаһдьыбытым. Онно буоллаҕына үчүгэй баай айылҕалаах киһи эппитэ. Вика, Виктория буоллаҕына эн туох түүллээх игин, айылҕалаах игин эбиккин диэбитэ. Айылҕалаах диэн буолуо да, маннык толкуйдаах игиннээх эбиккин диэбитэ. Ол иһин буоллаҕына, только эн таас дьиэҕэ олорор эбиккин, эн таас дьиэҕэ үлэлиир эбиккин. Уонна маннык Виктория, эһиги дьиэҕитигэр дьиэҕит сылаас холумтаннаах буоллун, үүнээйигит элбэх буоллун уонна бу блокноппутун эһиэхэ бэлэх уунабыт. Махтал. Бүттүбүт аха.